Can you say about Plane Crush by Charles Ben Longwe nditu kuilongo sola bwino hey ino mukuti bwanji nkhani ndikanyamata tiyambepo pano ikupatsireni zomwe nkuluyu akunena. Ndi kulandireni okondedwa omvera lero lino pa 28th of January 2025, and it happens to be on Tuesday, where my time says 39 minutes after 13 hours, imeneli 21 minutes to 2 chigawo chimenechi chakumasana, ndipo mbwalo limeneli muli ndine sa Charles Ben Longwe. Ndi kulandireni kuno ku University of Hard Knocks kumene timagabadulana bwinobwino eya kuphunzitsana bwinobwino nde yayi ndati ndikulandireni kunena kuti yayi mwachidule nditero choncho madizo pano ndikhala ndikutulutsa audio ya chikangawa nanena atupaja kuna kuti nkhani manager singozi ya sienta yokuti 2 minutes basi mwayimaliza mwathana nayo imene ijatu commission of inquiry ibwereranso kapena ipasankhidwanso commission of inquiry ina imene ipange investigate commission of inquiry imene inabwera kalecha zikufunikira dongosolo ndithu akuluakulu zikufunikira dongosolo sizingangotha like that yayi zofunika dongosolo ndena anaona ngati kuti ya dongosolo likhalera changu la fast lotamanga ine Ben Longwe tifuna ndikuuze ndikuna kuti ndiutsa mapiri pachigwa tanena kale kuti kaya ndi ndende zosegulani tili Malawi momuno kaya ndi milandu yotsegulani tili Malawi momuno koma constitution yathu imatilola kuti tiziyankhula za kukhosi kwathu opinion imene tili nayo ndimene tikuzimverera zinthuzo nde madizo pano ndikhala ndikubwera ndimene ndipo madizo ano ndifuna ndiyankhule za interruption ya ma investigations onse ya ku Germany komanso kuno ku Malawi kuno ma investigation okhuza na ngozi ya ku chikangawa ija interruption nde kuti zisokonezo zimene zidachitika pofufuza pakafukufuku fa kunachitika zisokonezo nde madizo ano ndifuna ndiyankhule za zisokonezo zimene zikupereka ma suspicion yona kuti something might have happened komanso zimene zikupereka ma suspicion kunena kuti ma investigations onsewo were tempered. Investigation ya ku Germany it was tempered. Investigation ya ku Malawi kuno ya commission of inquiry it was also tempered. Tempered nde kuti it means someone tempered kukhala kuti wasokoneza ma investigation iwo wina wake wasokoneza kapena kagulu kaina ake kasokoneza ma investigation nde investigation imene inachitika ku Germany inasokonezedwa. Investigation iso imene imachitika ku Malawi kuno inasokonezedwanso nde zinasokonezedwa munjira yanji ndi pamene ndibwere madizo pano kuti Amalawi tisegulane mitu pang'ono tisegulaneso mitu pang'ono komano masanano mongoyembekezera nkhani imeneyo ndifuna ndiyankhule chonchi mdziko munotu zinthu sizili bwino ndete namvapo dzana ilo kuti amakra agula zida zokuti azipanga trace anthu amene akuyankhula mabodza kachina Ntanyi wa Bakiri Muluzi TV agwirisa ntchito kati 5 billion kapena 5 million US dollars imene 5 billion kwacha kugula chida chimenecho mashina amenewo motere kuti azipeza anthu oyankhula mabodza. Ineyo ndiyankhule motera amakrawa achita bwino kugula mashina amenewo kuti tiziunikirana anthu amene amayankhula mabodza mdziko muno chifukwa anthu oyankhula mabodza mdziko muno achuluka si achina Ntanyi okha si achina Bakiri Muluzi TV okha si achina Charles Ben Longwe okha si achina Bonica Lindo okha anthu oyankhula mabodza mdziko muno alimo ambiri ena amakhala ku State House oyankhula mabodza nde mashino achita bwino aziunikira anthu onse amene akhala kumayankhula mabodza mdziko muno
aja amanena kunena kuti tizidya katatu pa tsiku aja amene aja anayankhula bodza. Nde mashini aja aziwunikiranso anthu ngati amene oyankhula mabodza otero. Aja amanena kuti abwera kuzakonza dziko lino akunama. Mashini amene aziwunikira anthu ngati amene. Nde kukhala kuwunikirana osati masewera. Aja amene amanena kuna kuti iwo akalowa mboma sazaononga olowa mtambala, mabodza amene ajawo, mashini amene aja aziwunikira anthu ngati amenewo. Nde mdziko muno amabodza sokhawa amene amayankhula pa social media, ena ali ku State House uku amagwirisa ntchito zipangizo za boma amene akhala kuyankhula mabodza mdziko muno. Mabodza ena ngati ajaona kuti ayi tasegula nakala, nakala tapasidwa hafu nakala, panopononso pano mafuta athu aziyenda pa njanji, aziyenda pachani pa sitima ya pantunda, siziyendesaso matraki. 2 minutes inake ukapeza kuti Minister of Energy akukalandira mafuta ku Songwe border amene akulowa mdziko muno ndi mathankala. Ndikumadabwa kuti sopano mafuta jamati azibwera ndi train kuchoka ku nakalaja ndi ati nanga amene azibwera ano masamati apha zomayendesa mafuta matraki zijazata panopononso pano mafuta aziyenda pa stima. Nde mabodza ngati amene wafunika mashina amene agula makracha tiawunike bwinobwino. Nde kuunika kwake tizita kuunikirana ndi mmimba momwe, tiunikirane bwinobwino kuti apapa motere zikuyenda bwino. Nde tithokoze kwambiri kuti mashiniwo agulidwa. Chifukwa kunena zona nsikana uja olamanga kayana manga mtulusa kasada mtulutse, komano nkhani ndiona kuti imeneja yawawa kwambiri. Mwana uja she just came straight to the point. Mashini agulidwa. Nde mashini amene agulidwawo owunikira anthu amabodza. Nde anthu amabodza aja ife tiawunikira ndi mashini awo omwewo tiawunikira mdziko muno. Tisanafike kuzisankho kuti uwunikirana osati masewera yayi. Tiwunikirana. Aja amanena kuti abwera kuzakonza zinthu akuzagwetsa kwacha. Atabwera ifeyo tizakonze zinthu koma kuzagwetsa kwacha mumpesa chisoni kwambiri. Moreover pakwachaponso pali nkhope zawo. Kuchosa nkhope za anthu ena onse kuzichosa ndikuyikapo nkhope yawo ndikuchigwetsanso chikwachacho. Mabodza onse aja tiawunikira panopo, tiziwunikira pano. Kodi amene akukupasa mphamvu ndani? Constitution ikundipasa mphamvu pano. Ndipo ndifuna ndinene chonchi mdziko muno palibe kuti tiziopsezana, tiziyenda mwa uyo kapena kumaopsezana kapena tiziopa. Ine Benongwe ndili mdziko momwe muno, ndipo ndifuna ndikuuzeni momveka bwino kunena kuti amakhala ngati agula mashini okuti tiziwunikirana mdziko muno, tiwunikirana osati masewera. Ena amene akungoyenda wati kuyendera makampani kuyendera chani tifufuzana kuti malawansi kodi akulowa kapena kupanga drama through allowances. Misonkho ya Malawi kupita pamene popo. Nde tikhati kufufuzana ndi mashini amene wakuti tiziwunikirana bwinobwino kuti kodi mdziko muno zinthu zikuyenda bwanji. Tanamizidwapo kuti ayi milandu ya corruption ikuyenda ikuthamanga kwambiri. Ndi a Minister of Information tiwunikiranso kuti kodi milandu imene ikuthamanga ya corruption milandu yake nditi. Nde ine ndiyathokoza makra a Daud Suleiman kuti akagula mashini okuti tiziwunikirana anthu amabodza, anthu oyankhula mabodza mdziko muno. Nde alimo osati masewera. Alimo osati masewera. Mene ndikunenera pano mene ndayankhulira mucha kuti ena mwa iwo ali ku State House. Ntchito yawo imene adakhalira ku State House ndikumatiuza mabodza mdziko muno. Anthu ngati amene afunika mashini ngati amenewo. Ndene Benongwe ndikuti ayi ndikubwera madzulo pano tizauzane bwinobwino. Ena anayankhula kuna kuti mdziko muno amene adawononga anali Professor Arthur Peter Mutharika, Dr. Bakiri Muluzi adawononga. Koma akuluakulu tifuna tiwunikire ndi mashini amene wakuti kodi zimene amayankhula anthu ndizoona. Abakiri Muluzi adawonongadi mdziko muno, a Professor adawonongadi, amayi Joyce Banda adawonongadi, abingu adawononga. Kodi akuononga makamaka ni ndani? Mukhale pomwe pamadzano. Ndine Charles Benongwe dziko. Ndikulandireni okondedwa omvera lero lino pa
28th of January 2025, and it happens to be on Tuesday, while my time says 58 minutes after 21 hours, which is 2 minutes to 10. Chigawo chimene cha usiku, ndipo m'bwalo limeneli muli ndine Charles Ben Longwe. Ndikulandireni motero kuchokera kuno ku University of Hard Knocks, kumene timaphunzisana zikuluzikulu kugabadulana maubongo ndi zina zotero kuti tidziwe tiphunzire like ifeyo tikakhala tinaphunzirapo china chake ineyo nkumunga Ben Longwe naphunzirapo china chake chimene ena ake adanena nthawi nake akuti life is school so it must be teachable. Life is school, so it must be teachable. There is no way muntu kumangoyenda osaphunzira china chilichonse. Being in school, it doesn't mean attending classes, but learning from everyday experience. Zimene okumana nazo, anthu amene okumana nawo, zimene omazimva, zomwe omadya. You learn. Nde tikuphunzira zambiri. I have learned how to oppose the government. I've learned how to praise the government. I've learned how to oppose opposition. I've learned how to praise opposition. I've learned also how to defend myself in every criticism that comes. I've learned a lot of things during this period of our democracy from 1993. So every day is school day, and I learn every day from everything that I see, I smell, I hear, I learn. So thank you very much, comrades, brothers, sisters, mothers and fathers, ladies and gentlemen. Ainditu tikulandireni kuno ku University of Hard Knocks. Chinthu chiyamba ndipepese kwambiri chifukwa nthawi zina timatchula nthawi kuti this is the time that I'm gonna be here or I'm gonna be sending the audio. Koma mapezeka kuti ndabizika ndi zinthu zina kenako audio ichosatumiza, mwina I've been frustrated, mwina I'm down, nde ndikakhala down I don't produce, or mwina ndikachita produce I'm disturbed, ndimapezeka kuti ndalepera, mwina ndikapanga audio azajasi ndikukhutisira nawo chifukwa ndimamvera aso ndisanatumize, nimamba ndamvera kaye. Nde sinakhutitsidwe ndimapeza kuti ndadilita, ndikadilita ndimatona kuti andiyambiranso nthawi inake ndipanga. Ndiyapezeka kuti 2 days basi osapanga kukadikiranso kuti ndizakhale mu mood yomwe ija tizayambirenso bwinobwino chifukwa tikampanga izi sizophweka ngati mene amapangira anthu ena omatipanga force. Audio yalero bwanji sizophweka guys. Ifeyo ena ifezi siti malemba papepala kumalemba. Ena amafunsa kuti bwanji amana akulembirani papepala nda siti malemba. Timango yankhule 40 zinthu zilipo kale zili mkatimu. Nde timango ziyankhula. So pepani kwambiri ndikupepeseni. Audio yokupezani usiku pano olo ena muzilandira mamawa. Ena tikutumizani usiku pano mama wanso tizatumizaso kukacha kuti aliyense akhale ndi access yomva zimene tayankhulazi. Munandimva ndikulonjeza zona kuti ndibweresa chanichi ma interruptions kusokoneza kwa ma investigations onse amene akhala kuchitika mdziko muno okhuzana chikangawa. Koma notisanatero ndifuna ndingolongosola chifukwa anthu ena ake sakudziwa reason why timanena za ngozi ya kumbuzini kuti zinachitika chifukwa chachani. Sitidayankhule mwachimvemvemve ndimomveka bwino kapena nene kuti chifukwa chani dziko lathu lino linapezeka kuti lili accused pa zinkhani ngati zimenezo. Nde ndiofunika kuti tilongosole bwinobwino. Dr. Hastings Kamuzubanda amene anali mtsogoleri woyambirira kuti chosa ku ulamuliro wa azungu wa chisamunda, anali munthu amene anadana kwambiri ndi azungu mdziko muno, ndipo adawathamangisa kuti mdziko muno achoke, ndipo adachoka. Koma chodabwisa adapanga ubale ndi azungu. Fa azungu anachoka kuno, ena mwa iwo anapita ku South Africa, ena anapita maiko ena anapita ku Zimbabwe, kumene anakakhalaso zaka zina. Malemu Robert Mugabe kwathamangisanso nde zinthu zake zosakhala bwino.
Enaso adathamangitsidwa ku Zimbabwe, anapita ku Nigeria kumakapanga zaulimi. Tine kuti azungu ambiri amene anali maiko athuwa ambiri ndi alimi. Olo mukapita South Africa azungu ambiri ndi alimi, ali ndi mafamu whatever, amalima. Mzungu amalima akuluakulu. Ifeyo kulima kukumativuta chifukwa cha zipangizo, koma mzungu amalima. Kubwera mafarmers mdziko muno azungu, kuti azungu azalime chaka chimodzi chokha, njala mdziko muno mukhala mulibe, fa mzungu amalima. Ndiye adathamangisa alimi aja achoke mdziko muno, ndiye adachokadi. Koma chodabwisa nchokuti mkulu ameneyo Dr. Hastings Kamuzibanda adapanga ubale kwambiri ndi azungu amene adali ku South Africa. Pamene ake mdziko muno adathamangisa, koma nakapanga ubale. Munthu anali wochenjera kwambiri, kuna kuti sanafune kukhala disturbed ndi azungu mbali imwe yakulamulira iyayi, koma azungu achoke. Ngati pali ubale azikapanga nawo ubale ukutali kwambiri. Nde amapanga nawo ubale ku South Africa, koma azunguso ena amene anali maiko ngati kwa America kuti amathaso kudana nawo, sagwiriza nawo. Zikafika ku nkhani ya ndale sizimakhala bwino. Azungu amene amagwiriza nawo ndi okhawa amene ampanga nawo business. So PW Botha, mzungu wa ku South Africa, amapanga naye business. And wina kuzonsodin business yanji. Business imene ampanga Dr. Hastings Kamuzibanda inali ya human trafficking. Kuwatenga Amalawi kuno in the name of Teba, ndi kuwatumiza ku South Africa zikagwira ntchito kumene kuja zakalavulagaga, salary yawo azilandirira ku Malawi kuno. Zimamveka ngati Teba, komano in the real sense mukapeza kuti imene inali human trafficking. So ulamuliro wa azungu aku South Africa, Dr. Hastings Kamuzibanda benefited a lot, anapindula nawo kwambiri chifukwa cha business imene amapanga. Yoma tenga Malawi kuno in the name of Teba kuwatumiza kuja. Now he was supporting apartheid. Tikati apartheid ndi ulamuliro wa azungu umene umapinja ini yake adziko ma South Africans. Dr. Hastings Kamuzibanda ama supporta azungu ku South Africa rather than anthu achikuda, chifukwa azungu amapanga nawo business. Not kuti azungu anali anthu abwino, koma amapanga nawo business. So because of that human trafficking business, yoma atenga anthu kuno ndikumakatumiza ku South Africa zikagwira ntchito ma mines ndi mwina motero kaya mwazungu manyumbamu, ndrama zawo zifikira ku Malawi. Ndewe aja kamalandira masalaries aja amalandira kuchokera kuno ku Malawi. Ndifa yake Teba ijaita tsekedwa, anthu ajawo ma pension zawo amafunsa kuno ku Malawi sati ku South Africa, fa kuno ndimene kumachokera asala ya makhanga kuti akugwira ntchito za buma ku South Africa, kuma zili zokolopa ma toilet, zili zopukuta matako ana akazionongera, zili zo chapa zankati za azungu, komanso kukumba miyala kumene kuja sali yawe mafikira kuno. Mwayiona imeneyo. Ndeka fikira kuno aigawe alipirenso anthu aja, ndifake munaona kuti adavuta kuti akufuna pension yawo. Nde salary imene amalandira ndi ntchito zimene amagwira sizimagwirizana, chifukwa ambiri ngati kunkhatabe kuno amabwerako ndi masuti okha. Avala suti lero, pomafika masana awo asintha avala suti ina, achoka ku Teba amene adavala chi platform chawo ndi tinted ina yake yaikulu kwambiri ndi chipewa cha khonde, nde kuti amene anali ku South Africa. Nde kuti ngati abwerese katundu amabwera ndi chi radiogram china chake chimatchedwa chi Zodiac chama record a black around aja. Chochita kuikira battery apo chigumba apo mati gumba. Ndi zimene zoti chimene chocho akabwera nacho ndi chimene chimadziwika kuna kuti anali ku Teba abwerako, anali ku South Africa amakagwira ntchito abwerako. Anthu ambiri ndi kumasirira life imene human trafficking amachita Dr. Hastings Kamuzibanda. Because of that, Dr. Hastings Kamuzibanda anapindula kwambiri. Ndifa yake 1994 anthu ajatalanda atatenga ufulu ozilamulira. Hastings Kamuzibanda sanapite patali, anakhwefuka mwansanga kwambiri. Chifukwa amene amamulimbisa mtima ndi kumampasa mphamvu anali azungu ake amene aja. Maona amamuthandizira pa ulamuliro wake, chifukwa kuti amawathandiza fanawonso samafuna kuti anthu ena andziko mwaomo aziwasokoneza zochita.
mwaona, komanso samafuna kuti azivutikira anthu ogwira ntchito za leba. Nde anthu ogwira ntchito za leba amapeza ku Malawi kuno, nde iwonso nawonso amamupasanso mphamvu yonena kuti azitha kumapanga anthu ake nkhanza kuti asamamulowe. Ndifake mukapeza kuti boma la Dr. Hastings Kamuzubanda linali la udikteta, linali ndithu boma lija lokuti limazunza anthu mwanjira yopweteka kwambiri. Koma atangokhwefuka azungu aja ku South Africa 1994, nayenso kuno anakhwefukanso 1994 yomweyo. Sadapite patali, olo zisankho zoti tikusankha president sadapite nazo patali yayi. Zisankho zoti tikusankha president ali ayi apapa Dr. Bakiri Muluzi wawina sadapite patali, fanalibe backup nakhanga kuti nkhongono zonse zatotokoledwa. Azungu amene amadaliraja achoka mphamvu zatha. Nelson Madiba Mandela amene nonso pano anali ngati mkaidi ku South Africa kunoko kunali Orton Chirwa amene anakhala zaka 27 mundende osayimbidwa mlandu. Pa 1994 lopo ukukuso kunali Nelson Madiba Mandela amene anakhala zaka 27 mundende. Mwayiona ameneyo. So zoti Nelson Mandela ndi Orton Chirwa onsewa anaikidwa mundende nthawi imodzi chifukwa kuti ulamuliro wa Dr. Hastings Kamuzubanda ndi ulamuliro wa PW Botha unali ofanana, amagwirizana zochita. Amaona amene ali pa top akusutsa boma ni ndani, ndi Madiba apite kundende. Ku Malawi amene ali pa top akusutsa boma ni ndani, Orton Chirwa apite kundende. Amene watiyenti akhauliseni ti atsekere asazatulukenso ndi kumakhala kundende. Madiba anatulutsidwa kundende pamene amatenga dziko after 27 years. Pamene kuno Orton Chirwa nayenso anayenera kutulutsidwa mundende after 27 years pamene dziko lino lidasankha ufulu wa democracy. Koma tsoka ndiro kandizona kasizona tinamva ndithu kuti anawabaya injection malo mwatulutsa, anawabaya injection kuti zithere konko kunokonso zisabwerenso yayi. Ndimene zidakhalira. So ubale umene unalipo pakati pa Dr. Hastings Kamuzubanda ndi PW Botha unali ubale waukulu kwambiri wonena kuti adani a PW Botha analiso adani a Hastings Kamuzubanda. Adani a Hastings Kamuzubanda analiso adani a PW Botha. Therefore, ziko la Zambia ndi ziko la Mozambique, ziko limene ndilimene limachita host ma refugees amene amathawa ku South Africa kupita ku maiko amenewo. Komano Samora Machel, president wa Mozambique, anazitengera pa ngongo pamene ziko la Zambia amangochita host ma refugee aja utawa. Achina ndani awa, achina Thabo Mbeki, achina Jacob Zuma aja, achina OR Tambo ndiye na otero amapita ku Zambia kuja ngati their refugee country kumene amakhalako kudikira kuti amenyere ufulu wa dziko lawo. Nde ndani uyu Samora Machel amaonesa kuti iyeyo amafunisisa kuti anthu achikuda ku South Africa alitenge dziko lija, so he was fighting so hard kuyambana ndi azungu ajawo kumethandizana ndi anthu achikuda aja. Ma meetings awo onse achina Samora ndi ena achikuda ku South Africa amakachitikira ku Zambia. Ndomene kumapangika summit yofuna kutenga ufulu wozilamulira ku South Africa. Now, chifukwa Hastings Kamuzubanda adapanga ubale ndi PW Botha chifukwa cha business imene amaipanga ya human trafficking yomatumiza anthu ku South Africa in the name of Teba. Zimeja zinapangisa ngati kuti sopano Samora Machel akufuna anthu achikuda atenge dziko lija la South Africa lija, azungu aja achoke. Zimene zimaonesa kuna kuti azungu aja akachoka nde kuti president wathu mdziko muno sapindula so china chilichonse ku dziko la South Africa chifukwa kuti ubale wake ndi anthu amene anapanga nawo ubale watha chifukwa amene aja apita sazalamuliranso dziko lija. Ndi pamene panavuta sopano. Ndi pamene nonso pano kumapeze kuna kuti Dr. Hastings Kamuzubanda amasupporta a opposition aku Mozambique amene amakangana kwambiri ndi boma la ku Mozambique limene limalamulira pa nthawi imene. Nde amathandiza kwambiri anthu amene aja. Ndi pa nthawi imene amamenyana, akhala kumenyana kwa zaka 10, ndipo kwa zaka 10 Dr. Hastings Kamuzubanda amasupporta opposition
kuwasunga mdziko muno, kutumizanso asilikali kukakhala mbali ya opposition kumamenyana ndi aboma. Chifukwa chani amamenyana ndi aboma? Amenyana ndi aboma chifukwa kuti abomawo akulimbana ndi PW Botha mzungu kumene iwo akupezako mchere wawo. Ndi pamene panali vuto pamenepo. So PW Botha anamutenga Hastings Kamuzibanda ngati a good boy who is fighting. Ndiye inali njira yabwino yothandiza dziko la Malawi lizimenyana ndi dziko la Mozambiki posafuna kuti South Africans atenge ufulu wawo ozilamulira. Now look here. How did it happen kuti dziko la South Africa litenge ulamuliro? Linatenga ulamuliro chifukwa kuti achinyamata anadzuka sopano ndikufika pa Japan Revolution kuti tufuna dziko lisinthe, anayika mitu yawo panjanji ndi zina zotero dziko lisinthe, ndi anayamba kupanga matoy madziwa tika toy kati oyamba munsewu muja kuotcha matala ndi zina zotero, apolisi kumaombera kumaphana maskulu. Nde ma demonstrations amachitika pa skulu, amachitika pa college, amachitika ku university, amachitika ku ntchito, amachitika pena pali ponse pamene mademo afuna kuti achitike, amachitika mademo. And in that way kunapezeka kuti mphamvu zinakula kwambiri kwa chinyamata mpaka azungu aja anagonja, ndipo adapangana ndi Nelson Mandela zimatero ndilibe umboni pamene kuna kuti ifeyo tikumasula utenge dziko lakoli chifukwa anthu wande atifikapo sitingakwanise kuapanga control, koma tipangane kuti iwe suzatichosa mdziko muno. Nde adagwirizana kuti sanga achose mdzikomo, ndi pamene Madiba amatusidwa kundende kupita ukapanga msonkhano wake woyamba ku Soweto, kumene adankhula chichewa chimenenso chidamveka bwino kwambiri chizungu, kuna kuti if God is more powerful than this, that means God is really powerful. Ndi phrase yona kuti mpaka na pano anthu amalephera kuimasulira kuti amathandoza chani makamaka when we are saying kuna kuti if God is more powerful than this, that means God is more powerful. Ndi mkhani yona kuti yovuta kwambiri yozunguza yona kuti anthu ambiri ophunzira ambiri samatha kuimvesesa kuti amathandoza chani pokhapokha utalowa mu spiritual realm, ndi pamene ungamvesese kuti kuli amathandauza izi zimene nesingamasulire panopo chifukwa zipangaso contradict audio yanga imene ndikuyankhula pano. Nde nkhani ya maubale wa pakati pa Dr. Hastings Kamuzibanda ndi PW Botha unali umenewo, komanso nkhani ya maudani pakati pa PW Botha ndi Samora Machel, Malawi ndi Samora Machel unali umenewo. Awa kunali kuna kuti mukutisekereza sika watu zili ngati chimodzimodzi boma lake limene tili nalo pano pali limatenga chinyamata kuno kwatumiza ku Israel, kwatuta ndithu kwakweza ndege kutheba imeneja. Ndi zomwezo zimene zimachitika. Boma lake linali lolamulidwa ndi chipani cha Malawi Congress Party. Zingofanana ndende kutenga Malawi ngakhale kuti kuli nkhondo achinyamata tiyeni ku Israeli, anyamata maona ngati zabwinobwino ulendo ku Israeli kufika kumene kuja kumakagwira ntchito salary yawo ikufikira ku ziko lawo lija. Panopo sizimamveka kuti zili pati, anawo ali pati, zikukhala bwanji sizikumveka, makolo awonso sakumvekanso. Kwa pakati apo panali manong'onong'o zimene zikuonesa kuti kumene kuja anafikira life yowawa, salary yawo samayiona, alipo amene amalandira ndalama zawo. Komano look here, ndi chikhalidwe chakalekale cha Malawi Congress Party chimene ine Benongwe ndimachita reflect kuna kuti Malawi Congress Party can never change. Malawi Congress Party will remain Malawi Congress Party. Chifukwa zomwezo zimene ampanga Dr. Hastings Kamuzibanda ndi zomwezo zimene zikuchitika mnthawi ino ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Awa mpanga ubale ndi azungu aku South Africa ndi kumatumiza Malawi kumene in the name of Teba. Awaso apanga ubale ndi ziko la amayang'ana kumene kuli azungu. Upanga ubale ndi ziko la Israel ndi kumatumiza achinyamata kumene azikagwira ntchito m'mafamu. Ndi zimene zimachitika. Now look here, ngozi itachitika kuchikangawa iyi ndi achidule kwambiri. Nde kunali ma investigation. Anayenera kubwera ini ndege aja abwere kuno azafufuze za ndege una kuti ndege imene chinachitika ndi chani, atafufuza anayenera kutenga zinthu zina kupita kwawo kuti akafufuze bwinobwino. Maripoti atasala pang'ono kuti atulutsidwe, a Dr. Lazarus Makathi Chakwera amene sali Commander in Chief of Malawi Defense Force
amene ndegeyo idagwa iwo ali commander in chief of Malawi Defense Force. Mapilot awiri a MDF aja adafa iwo ali commander in chief wa Malawi Defense Force. Dr. Saulos Klaus Chilima adamwalira iwo ali a vice president, a Dr. Lazarus Makathi Chakwera ali president wa dziko lino. Kuja akumalizisa ma investigations kuti atumize ku Malawi kuno, Dr. Lazarus Makathi Chakwera nawo yatsa kuno ulendo wa ku Germany konko ndikumakakwera njinga, kukwera zinjinga zija zakapalasa, ndikumatumiza ma video clips ndi ma pictures kumalawi kuno, anthu aziona kuti achakwera kukwera njinga uku. Ya basi anthu kukhala ndi topic imeneyo, kuchedwa ndi imeneyo, pamene kumene kujako kuli ma investigation a serious okhuza na dziko lino, ndipo anthu mdziko muno akupanga suspect kuti akwenda kukhala bomu amene agwetsa ndege. Sindikunena kuti ine Ben Nongwe ndi amene ndikunena zimezo. Remember mu audio mwanga ndinayankhula kale kuti ine sindikupanga accuse wina aliyense kumpanga point kuti awa ndi amene adagwetsa ndege ayi. Koma ndikuyankhulanso zina zimene zili my imagination yanga monga munthu amene so ndili ndi ufulu obweresa ma opinion yanga, obweresa ziganizo zanga zimene ndikuganiza kolingana ndi mphamvu zimene ndikuzitenga kuchoka mu constitution ya Malawi. A president adapita kumene kuja ndikumakakwera njinga, zithunzi umatumiza kuno, ma video clips umatumiza kuno, anthu ali busy ndi zimene zija, ali busy ndi zimene achakwera nkubwerako, akupanga akuyankhula zimezi, report ndikuzatuluka. Anthu ndikuzazizimuka, report latuluka. Motere. Kukapeza kuti report lijalili ndi magapu ambirimbiri, nde anthu amafunsa, why did you go ku Germany? Mayankho ake ndimana kuti ati makapempha sola zoti zigwira ntchito ku northern region mene kunachitika ngoziyo. Mwayiona ku northern region, komanso timakapempha stima ngati tusindikulakwisa chifukwa paja mvula ikagwa kuchuluka zoliralira zina timangomva zimakhala kuti zibe maumboni kwenikweni, stima zoti ziyenda pa nyanja pa motere, things like that. Up to date kulibe masola amene achoka ku Germany ngati anabwera ndekuti zandiponya amene abwera ku north kuno. Up to date there is no stima za madzi zimene zabwera ku dziko kuno. Kose kulizi komano report limene linatuluka soon after Dr. Lazarus Makathi Chakwera visited that country Germany, kunapeza kuti nani malupo zambiri. I suggest kuna kuti kupita kwa Dr. Lazarus Makathi Chakwera ku Germany kunali kukapanga interrupt ma investigations amene analiko chifukwa report imene linabwera half baked pamene president anali Kongo. The question is why our president went there pamene kumene kuja kulima investigators amene akuchita investigate ma serious cases a dziko lathu lino la Malawi. There is a question imene ineyo Ben Nongwe ndikhoza kufunsa panopo. That was number one interruption. Kubwera kunoko nthawi imene anthu atapanga force kuna kuti tikufuna timve za commission of inquiry, tufuna commission of inquiry. Uyu Nyamata uyu director wa SIDET Sylvester Namiwa atavuta so kwambiri ndi anthu ena ndiena atavuta mai Chilimaso khanga ndichoncho mai Mere Chilima atavuta so akufamily kuti tufuna commission of inquiry. Commission of inquiry jaita itapezedwa ndopeza kuti apite akafufuze soon before ma report ajata tuluka kunatuluka nkhani ya pakati pa Angela ndi mai Patricia Kaliati akukangana. Patricia Kaliati mamveka Angela yekha, sitinamve kuti amai Patricia mayankha koma Angela yekha mamveka. Ndipo nkati mwa nkhani yake kunali zinthu zina zimene kwa ine Ben Nongwe zikunipasa mafunso mpaka na lero lino. Kunatuluka statement yonena kuti iweyo Patricia Kaliati ndi ineyo ife ndi amene tikuziwa za report imene idagwetsa ndege chifukwa ukumbukire mandituma ku Germany kuchani
ku Nigeria ine kusiyananga kuvutika kuno kupita kwa God Papa kumakapanga izi ndi izi koma simundandilipire ndifuna 25 million yanga watuma apolisi kuti azandipangene chipongwe apolisi omwe aja ineyo akundiuza kodi pali nkhani yanji pakati pa iwe ndi Mai Patricia Kaliati akutituma ife kuti tipange zakuti ndeneyo Mai Patricia Kaliati ndifuna ndikuuzeni ineyo ngopangani zinthu zimene tidagwirizanazo ngati simpanga zimenezo ineyo nkhani imene ndikaifikisa ku State House. Now you can see kuna kuti zimene amayankhula Angela ndi nkhani yayikulu kwambiri yokuti akufuna kuphedwa ndipo amene akulula zinsisizo ndi apolisi amene akumimbira foni koma kumene yakuti apita akalongosole za nkhani sakuna kuti apita ku polisi ku area 3 ngati muli Mulilongwe kapena ku area 30 ngati muli Lilongwe komano audio yake ananena kuti ndipita ku State House chifukwa amene akudziwa za ripoti ya ndege imenejayo ndi iweyo Patricia Kaliati ndipita ku State House. Now you can see combination ya ku State House ndi combination yokuti yakufuna kuphedwa kapena matumidwa kwa sing'anga and at the very same time dziko lino silimakhulupirira kunena kuti kuli mfiti ayi zimezo silimakhulupirira ayi munthu aliyense onena zake kuti mfiti amamangidwa moti kumaula uko kwadzaza anthu amene adanena nza kuti mfiti iwe kungoti mfiti iwe samanga mfitiyo amamanga onena kuti mfiti iwe komano in this case kupeza una kuti Mai Angela sadamangidwe poanena Mai Patricia Kaliati kunena kuti amapanga za ufiti mdziko muno ayi komano tikuona Auntie Angela akuwauza Mai Patricia Kaliati kuti ngati nkhani imeneyi yoandama zanga zisundipasa ineyo nkhani imene ndipita nayo ku State House pamene ku State House kulibe polisi yokuti munthu akoza kupitako kumakadandaula ndekuti tosefe olene benonge bwezi ndipita ku polisi kupita kumakadandaula ndipita ku State House kukadandaula koma zikuoneka kuti Auntie Angela amapita ku State House kumakadandaula nkhani ya Mai Patricia Kaliati yokuti agwesa ndege ku izizi zimachitika in the process yonena kuti commission of inquiry nkati mofufuza nkhani yokuti abwere ndi report kuti apasa Malawi nde anabwera ndi aka kamene kana apasa biza Malawi ali bize kukayankhula kamene kakumakagawana pa social media kukapasa bize kwambiri ndikukhala nako chidwi ndikupeza kuti Mai Patricia Kaliati akukhanga ndi amene adagwesa ndege report kuzatuluka report jana zatuluka anthu ndikuzakhala nonako kuti chidwi salibe nalo chidwi report ija ali ndi chidwi ndi Mai Patricia Kaliati ndekuti awatuluka clean palibe vutos. Those are the areas amene ndikunena kuti commission of inquiry was tempered ndifayeke tikuna kuti kuli mahoza ambiri kuli zinthu zambiri zokuti tiziunike bwinobwino chifukwa ku Germany kunapezeka kuti ainiache akatundu a dziko lino adapita umene kuja soon before report was released. Kumalawi kuno kunapeza kuti Auntie Angela anatulukanso ndi nkhani ya maripoti ena osiyana ndi commission of inquiry imene nali bize ndikafukufuku anatuluka ndi nkhani yona kuti akudziwa za report si a commission of inquiry si a ku Germany koma ndi Auntie Patricia Kaliati ndiwo Auntie Angela ndi amene akudziwa za report ya ndege imene idagwa ku Chikangawo nde anthu adali bize ndi zimenezo zitakhala bize chonchija ndifake munapeza kuti anthu analibe nazo so chidwi zinangofera mgiya anthu ochepa amene adayankhulako zokhuza report iji that was interruption munthawi ya ma investigations ndifake mana kuti ndikubweresani kuna kuti muone kuti ma investigations were interrupted panali ndithu ma tempers amene adachitika fa Dr. Lazarus Makafe chakwera podziwa kuti dziko la German likuyenera kuchita produce likuyenera kuchita produce report lokhuza ndege iwo sakadapita kaye kumene kuja akanadikira kuti report lija lituluke ma programs awo azachite later fasanali othamanga ndifa chake mpaka na pano zimene anapitirazo sizidachitike mpaka lero sitimazo sizidabwere mpaka lero masola osadabwere mpaka na lero koma report limene lidafulumira kutuluka ndesa akadapita akadadikira kuti report lituluke kale tilimve ndi azipita bwino ku Germany koma zimene sizidachitike motero
kunokonso anti Angela kanadikira kaye ripoti lituluke kaye ndi commission of inquiry kenako azitulusa nkhani ya amayi Patricia Kaliati ndikunena kuti wazipita ku State House kukapanga ripoti ya amayi Patricia Kaliati kuti dziko lidziwe kuti adagwetsa ndege ndi amayi Patricia Kaliati. Akanadikira kaye ripoti lituluke koma anapanga zimene za very soon kuti ripoti lasa pang'ono kutuluka iwo ndikubwera ndi nkhani yawo imene inachita disturb Amalawi onse kotero kuti tonse tinagontha nkhutu mitu yathu idayima tinapereka judgment yona kuti amayi Patricia Kaliati ndi mfiti adagwetsa ndege kuchikangawa. Ndilekezetu pamenepo munali ndine sa Charles Ben Longwe mwakoma nonse. God bless you and have a very wonderful night. Thank you. Like, share, Malawian cameras, right.